Satu hal yang sering bikin saya kesal pada saat mau membuka atau memasang baut adalah obeng yang saya perlukan itu tidak ada di tempatnya. Maksudnya saya punya beberapa, tapi tidak satu pun tampak di tempat semestinya. Sepertinya obeng itu punya kaki yang bisa berjalan berpindah tanpa sepengetahuan saya. Bahkan nih, ada yang merantau sampai ke rumah orang. Sebenarnya saya sih nggak masalah juga, tapi ya tolonglah, pada saat kembali kondisinya seperti semula. Tapi kadang setelah obeng-obeng itu kembali, ada yang ternodai dengan cat minyak, atau bahkan matanya yang gumpal. Sungguh menyakitkan hati dan perasaan. It's hurt in meow. So, saya mutusin udah cukup. Saya akan beli setengah lusin dan akan saya simpan di dalam lemari baju. Setelah browsing-browsing di OL Shop, tentu banyak sekali pilihannya. Tapi saya menjatuhkan pilihan ke merek Deli ini, serinya DL620006. Dengan harganya yang menurut saya sangat budget friendly. Ada 6 varian obeng dalam set ini. Bahannya sudah krom vanadium. Krom vanadium itu adalah jenis besi yang kuat yang tidak mudah berkarat dan sangat durable. Terdiri dari 3+ atau PH, Philips, atau yang sering kita sebut obeng kembang, dan 3- atau SL. Di sini disebutkan SL atau slot. Di sini saya akan perlihatkan satu persatu. Packing obeng ini hanya select packaging, tidak dengan box. Untuk bagian gripnya dibuat dari PVC plastik dan didesain dengan banyak sekali dot-dot kecil yang berfungsi untuk membuat cengkeraman kita lebih maksimal atau tidak licin pada saat tangan kita berkeringat dan berminyak. Mari lihat lebih jauh detailnya. Perbedaan satu dan lainnya tentu ada di dimensi dan mata tips obengnya. Jadi kalau kita bayangkan ingin membuka baut imut dengan mata ukuran besar, baut itu akan terbuka, tapi pasti akan cacat bautnya. Rusak palanya dol. Sebaliknya juga, misalkan buka baut mesin motor dengan obeng untuk elektronik, misalkan, ya hancur mata obengnya. Seperti ini contohnya, ini dikarenakan menggunakan obeng yang tidak sesuai ukuran pada baut yang terlalu keras, membutuhkan torsi yang besar. Baik, begitu saja, nggak ada yang perlu saya komentari lagi. Berikutnya silahkan tonton aja detailnya one by one, dan nanti uji magnetnya juga ada. Sampai jumpa. What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here
give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One